lub npe hu ua Koob xeem Xyooj. Thaum ub peb tuaj txog rau teb chaws Amelikas no yog xyoo 1982. Peb tuaj nyob rau lub nroog Visalia, xeev California. Lub sij hawm thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog 7 xyoo xwb. Peb los mus nyob rau ntawm ib koog tsev muaj ob lub qhov rooj sib npuab ua ke, ces txawm muaj ib yim Hmoob nyob sab tod. Lawv muaj ib tug ntxhais muaj hnub nyoog 7 xyoo ib yam li kuv, nws lub npe hu ua Maiv Ntsuab no. Wb kuj mus kawm ntawv ua ke rau tib lub tsev kawm ntawv thiab. Txhua txhua tag kis ces wb yeej mus nyob rau ntawm ib ntu kev tos npav. Thaum lub npav tuaj ces wb mam li caij npav ua ke mus kawm ntawv. Wb niaj hnub ua ke mus thiab ua ke los li no. Thaum ntawd los kuv kuj kawm tau ntawv zoo thiab ces txhua txhua hmo Maiv Ntsuab kuj tuaj rau tom peb lub tsev, wb sib pab ua homework ua ke. Thaum txog weekend los yog vas xaum vas thiv ces Maiv Ntsuab niam thiab txiv lawv kuj ua tau ib qho nyuag teb tsis deb nyob rau ntawm ntug zos, mus ko taw ib nyuag pliag xwb ces txog lawm thiab. Tsis pom qab yuav ua dab tsi, tsis paub nyob ces Maiv Ntsuab yeej niaj zaus tuaj yaum kuv, kom kuv nrog nws mus saib nws niam lawv thaj teb. Ces kuv yeej niaj zaus nrog Maiv Ntsuab mus thiab. Thaum wb mus txog rau tim Maiv Ntsuab lawv thaj teb ces txawm muaj ib tug me nyuam kwj deg kha nias, lawv tsis tau tuam tus choj hla mus rau sab tid. Tus dej ho ib nyuag dav zog lawm ces wb ho dhia tsis dhau thiab. Kuv saib Maiv Ntsuab ob txhais khau, ces kuv tsis xav kom nws ntub dej, kuv thiaj li tau ev Maiv Ntsuab hla tus dej ntawd mus rau sab tid. Thaum lub sij hawm wb rov qab los tsev los kuv yuav tau ev Maiv Ntsuab hla tus dej ntawd rov qab los thiab. Thaum wb mus txog rau tim Maiv Ntsuab lawv thaj teb, kuj muaj ib tsob ntoo nyob tsis deb ntawm ntug teb ntawd. Maiv Ntsuab txiv twb mus dai tau ib lub vev vias rau ntawd lawm, ces wb niaj zaus mus ua si ntawm lub vev vias ntawd, koj thawb kuv ib chim kuv ho thawb koj ib chim. Tej thaum Maiv Ntsuab wb kuj mus pab nws niam thiab nws txiv lawv dob nroj. Lub caij thaum tej dib tej taub thiab tej txiv lws txi txiv es zoo zoo de lawm, ces wb kuj mus sib pab de thiab. Tej hnub twg yog hais tias wb tsis xav noj tej zaub mov tom tsev kawm ntawv, ces Maiv Ntsuab kuj hais kom Maiv Ntsuab niam ntim ib qho su rau wb nqa mus noj tom tsev kawm ntawv. Txhua txhua tag kis ces Maiv Ntsuab yeej yog tus uas xub xub tuaj nug seb kuv puas tau npaj txhij, kuv puas tau ready wb yuav mus kawm ntawv ua ke. Muaj tej hnub Maiv Ntsuab mob lawm es nws tsis xis neej, ces kuv yeej tsis xav mus kawm ntawv li. Ho muaj tej hnub uas kuv tsis xis neej kuv ho mob kuv sawv tsis tau mus kawm ntawv, ces hnub ntawd Maiv Ntsuab los yeej tsis xav mus kawm ntawv li thiab. Thaum lub sij hawm ntawd mas Hmoob tseem tsawg heev, thiab peb los kuj ho nyob ob lub tsev qhov rooj sib npuab ua ke, ces Maiv Ntsuab wb yeej niaj hnub ua ke mus rau ub rau no thiab ua ke mus kawm ntawv. Vim wb yog ib phaum me nyuam nyob ua ke loj hlob ua ke, yeej tsis muaj leej twg yuav sib ncawg sib raug zoo nrog wb, ces wb txawm cia li muaj kev sib ncawg thiab sib raug zoo zuj zus los mus. Txog rau thaum wb twb kawm tag qib xya qib yim ntawd, wb twb yuav mus kawm rau high school. Thaum ntawd ces Maiv Ntsuab twb pib muaj xub ntiag, nws twb txawj tu cev txawj ua zoo nkauj lawm, ho kuv ces tseem zoo li ib tug me nyuam yaus xwb. Kuv saib mas Maiv Ntsuab zoo nkauj heev li, kuv mam li pib qaug hlub rau nws. Tab sis tsuas yog nyiag nyiam twj ywm zam ntshis rau nruab siab xwb. Txij li thaum ntawd los, ces wb rov qab mus saib Maiv Ntsuab lawv thaj teb, ces nws cia li tsis kam kuv ev nws hla dej ntxiv lawm, vim hais tias nws loj nws paub tab, nws txawj txaj muag, thiab nws tsis kam nrog kuv ua si li tej me nyuam yaus lawm. Txhua txhua hnub mas kuv yeej saib pom Maiv Ntsuab zoo nkauj zuj zus, thiab nws coj li ib tug hluas nkauj plhu tshiab khiv, hais lus luag ntxhwb ntxhi lawm xwb. Ho kuv ces tseem coj li ib tug me nyuam yaus. Tej thaum ces kuv tseem nrog kuv tej kwv yau sib thab sib ntaus, tseem raug tej laus cem thiab. Yav tsaus ntuj ces Maiv Ntsuab tsis kam tuaj nyob rau tom kuv tsev tuaj ua homework lawm. Thaum ntawd ces kuv ho yog tus yuav tau mus rau tom Maiv Ntsuab lawv tsev es mus pab nws ua homework lawm xwb. Yav tag los mas wb nyias zaum nyias ib sab rooj sib ntsia xwb, tiam sis zaum no nws xav txav los zaum ze ze kiag ntawm kuv ib sab ua homework thiab saib ntawv ua ke. Thaum ntawd xyov yog yus tseem ruam zog los xyov yog yus ua siab zoo dhau heev lawm, ces yus ua dab tsi rau nws los yus tseem yuav ua qhov ncaj ncaj xwb. Thaum wb twb mus kawm high school lawm los wb yeej tseem niaj hnub ua ke nraim tas li. Wb yeej sib swm sib ncawg thiab sib nco heev. Txhua txhua tag kis ces me ntsuab yeej xub xub tuaj tsa kuv sawv ua ntej, es nws mam li rov qab mus npaj nws tus kheej. Los mus txog rau thaum lub plaub hlis wb twb kawm yuav tag qib kaum, kuv ntsia mas me ntsuab haj yam zoo nkauj tshaj qub lawm xwb. Xyoo ntawd me ntsuab los muaj ib tug dab laug tuaj pom me ntsuab zoo nkauj heev li, ces nws txawm npaj siab yuav tuaj nqi tsev hais me ntsuab rau nws tus tub. Muaj ib hnub me ntsuab niam thiaj li tuaj hais rau kuv hais tias, me tub Koob, ua li es me ntsuab neb niaj hnub ua ke nraim los mus tau ntau lub xyoo lawm, kuv ua niam kuv xav nug koj ib los seb koj puas nyiam me ntsuab tiag. Yog hais tias koj nyiam me ntsuab tiag thiab koj yeej xav yuav me ntsuab tiag no ces koj qhia kom tau ib los tseeb rau kuv, es kuv thiaj li paub tseg me ntsuab rau koj. Thaum lawv cov laus nug li ntawd ces kuv txawm cia li txaj muag. Kuv cia li tsis paub teb kom yog li ib tug txiv neej yawg. Kuv txawm teb ib los niag tsis qab tsis tsuag, kuv thiaj li teb hais rau me ntsuab niam hais tias, phauj, kuv yeej nyiam me ntsuab heev, tab sis tam sim no me ntsuab wb tseem tab tom kawm ntawv, ces cia lwm hnub wb kawm kom tag high school tso. Yog hais tias nej cov laus pom zoo wb sib yuav, los wb yeej xav sib sau los nyob ua ke thiab. Vim hais tias tam sim no los wb tseem hluas heev, wb twb tsis tau paub dab tsi li. Kuv tseem xav hais tias ntshe yog me ntsuab niam lam tuaj nug ua si xwb. Ua cas tau ob hnub tom qab ntawd me ntsuab tuaj hais rau kuv hais tias, kuv dab laug lawv twb yuav tuaj nqi tsev hais kuv rau lawv tus tub, es ntshe wb yuav tau sib ncaim mus tag ib sim neej tiag tiag. Thaum ntawd kuv saib me ntsuab mas ua cas yuav mus zoo nkauj tag npaum li, es kuv txawm cia li yuav ua tsis tau li ib tug txiv neej yawg hais tau li cas ua kom tau li ntawd. Kuv yeej hlub thiab kuv yeej mob siab kawg nkaus li. Tiam sis vim yog kuv tseem hluas, kuv lub siab lub ntsws tawv tsis tau txaus. Kuv tus kheej los twb tsis tau npaj siab tias kuv yuav yuav poj niam li thiab. Kuv twb hais tsis tau ib lo lus ruaj khov rau me ntsuab kom muaj chaw cia siab rau kuv li. Ces ua cas tau plaub tsib hnub tom qab ntawd me ntsuab lawv dab laug txawm tuaj nqi tsev hais me ntsuab lawm tiag. Thaum tuaj nqi tsev hais ntawd ces me ntsuab yeej tsis kam mus yuav lawv dab laug tus tub li. Me ntsuab niam los yeej tsis pub mus yuav li thiab. Tab sis lawv tus dab laug thov heev dhau lawm, ces txog thaum kawg me ntsuab niam thiab txiv tsis pom qab yuav ua li cas, thiaj li hais rau me ntsuab kom me ntsuab ua ib siab mus yuav dab laug tus tub lawm. Txij kiag li thaum lawv coj me ntsuab mus lawm ces kuv yeej tsis mus kawm ntawv tau ob peb hnub. Lawv hu tom tsev kawm ntawv tuaj los kuv tsuas hais tias kuv mob lawm xwb. Kuv niaj hnub nyob hauv tsev xauj ntawm qhov rai mus, saib puas pom me ntsuab rov qab los tsev li txhua txhua zaus uas thaum nws nrog nws niam thiab nws txiv lawv mus taj laj es nws rov qab los tsev. Ib hnub kuv xauj muaj li kaum tawm zaus los tsis pom me ntsuab rov qab los li lawm. Kuv lub siab tsis kheev, kuv thiaj li mus kiag rau tom me ntsuab lawv tsev, los yeej tsis pom me ntsuab nyob qhov twg. Kuv ho mus qhib kiag me ntsuab lub qhov rooj txaj xauj, los tsis pom me ntsuab li lawm. Tsuas pom nws lub txaj lub chaw mas ntxhov hnyo, zoo li tsis muaj leej twg tu li lawm xwb. Me ntsuab niam thiaj li nug kuv hais tias, me tub Koob, puas yog koj nco nco me ntsuab? Thaum ntawd kuv lub ncauj hais tsis tau ib los, tsuas yog kuv ob lub kua muag tawm plaws los, qhia hais tias kuv yeej nco nws heev. Me ntsuab niam thiaj li los plhws plhws kuv taub hau, thiab hais rau kuv hais tias, me tub Koob, tsis txhob tu siab. Tej zaum ntshe yeej yog neb daim ntawv txoj hmoo los ua nkauj ua nraug txij li no xwb, es neb nyias thiaj li yuav mus nyias lawm. Tau ob peb hnub tom qab ntawd me ntsuab lawv thiaj li tuaj mus xaus tshoob. Ua cas hnub ntawd me ntsuab yuav ua tau ib lub zam zoo nkauj tshaj plaws, cuag li hauv kuv lub neej yeej tsis tau pom dua ib tug yuav zoo nkauj npaum li ntawd dua los li. Me ntsuab, koj cev khaub ncaws nkauj nyab thiab koj lub cev moj zam hnub ntawd tseem nyob rawv hauv kuv lub ntsiab muag, thiab kuv tseem khuv xim koj los mus txog niaj hnub no. Thaum lawv ua tshoob tag tsa qhua sawv kev mus, kuv ob lub kua muag teev yees, tawm tsis tau mus saib me ntsuab li. Kuv tsuas nyob hauv tsev nyiag xauj ntawm qhov rai mus, pom me ntsuab tig tuaj ntsia kuv ib muag xwb, ces nws ua kua muag poob sib nthav thiab quaj tas zog, tshais kauj ruam mus rau nram lawv lub tsheb lawm. Tau ob peb hnub tom qab ntawd ces kuv yuav tau sawv kom ntxov mus tos npav ib leeg thiab mus kawm ntawv ib leeg, rov qab los tsev ib leeg lawm xwb. Tsis muaj tus yuav tuaj tsa kuv sawv ntxov, tsis muaj tus yuav nrog kuv taug kev mus tos npav, nrog kuv mus kawm ntawv ua ke thiab rov qab los ua ke lawm. Thaum kuv mus txog rau tom tsev kawm ntawv los zoo nkaus li lub cev lam mus xwb, lub siab lub ntsws yeej tsis nyob hauv tsev kawm ntawv li. Txog lub caij noj su li txhua txhua zaus los kuv yeej tsis hnov tshaib plab li. Kuv tsuas niaj hnub xav hais tias kheev lam zoo nkaus li tej movie, es nyob nyob Maiv Ntsuab cia li rov qab los nrhiav kuv, es wb rov qab pib lub neej zoo zoo li qub mus xwb. Tiam sis xav npaum li cas los Maiv Ntsuab yeej tsis rov qab los lawm. Kuv nco nws heev, kuv rov qab taug wb txoj qub kev mus nrhiav nws rau puag tom lawv daim teb. Kuv rov qab mus pom wb tej qub neev taw thaum wb tsuj tseem nyob li qub. Kuv rov qab mus txog rau ntawm lub viav vias uas thaum wb ib txwm nyob ua si, los ntuj teb ntsiag moo to, tsis pom nws nyob qhov twg li. Maiv Ntsuab, ua cas koj yuav tseg kuv nyob ib leeg kho siab khuav, niaj hnub nrhiav koj rau txhua txoj kev? Koj yog tus mus tau lub neej so siab lawm. Koj nco kuv los ntshe tsuas yog peb tag kis xwb, ho kuv nco koj ces ntshe kuv yuav nco koj mus lawm peb hlis. Koj nco kuv los ntshe tsuas nco li tej nkauj muam nraug nus lawm xwb, tiam sis kuv nco koj ces ntshe yuav nco mus kom txog hnub uas txoj sia tu. Thaum Maiv Ntsuab mus yuav txiv mus nyob txawv nroog lawm, lub caij ntuj sov summer xyoo ntawd, mas kuv haj yam kho siab, muab nruab hnub ua hmo ntuj tsis paub yuav mus ua si rau qhov twg li. Nyob nyob nkees ces pw, pw pw tsim los ua cas ho yog nruab hnub nrig, hnov suab kab noog quaj zom zaws, ua rau kuv feeb tsis meej qhia tsis tau hais tias xyov kuv yog leej twg li lawm. Zoo nkaus li kuv cia li yuav vwm li lawm. Tej chim kuv nco zoo nkaus li kuv twb tau muaj ib lub neej nrog Maiv Ntsuab, tab sis ua cas tig xam qhov twg los tsis pom nws li. Tej chim kuv kuj nco tau hais tias Maiv Ntsuab twb muab kuv tso tseg mus yuav txiv lawm, ua rau kuv haj yam nco nws xwb. Kuv muab hmo ntuj ua nruab hnub, kuv pw tsis tsaug zog, ces kuv sawv rov qab los nyob. Kuv sau tau tej phau ntawv hais txog txoj kev hlub kev nco, kev seev thiab txoj kev kho siab, uas yog kuv sau rau Maiv Ntsuab ib leeg nkaus xwb. Kuv niaj hnub tos seb puas muaj ib hnub twg es Maiv Ntsuab rov qab los, es kuv yuav muab cov ntawv no rau Maiv Ntsuab nyeem qhia rau nws paub hais tias kuv nco nws npaum li cas. Tiam sis kuv tos tos los Maiv Ntsuab yeej tsis rov qab los lawm tiag. Thaum txog lub caij kuv yuav rov qab mus pib kawm ntawv nyob rau qib 11 thaum lub 8 hli ntawd, kuv thiaj li yuav tau txiav txim siab tsis txhob muab Maiv Ntsuab coj los ua hnub ua hmo nco, tsis txhob muab coj los ua ib qho teeb meem rhuav kuv txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, los yog rhuav kuv lub hom phiaj lub neej yav tom ntej. Kuv thiaj li rau rau siab rov qab mus kawm kom tag high school, thiab mus kawm txuas ntxiv nyob rau college. Muaj ib lub xyoo thaum txog 30 nyob rau hauv nroog Fresno, ces kuv nrog rau ib tug phooj ywg wb txawm ncig los mus nrhiav yuav khoom noj. Wb ncig los mus ze rau ntawm ib lub chaw tuav qaub. Kuv tus phooj ywg txawm mus tuav qaub ncaj rau ntawm Maiv Ntsuab lub rooj. Thaum Maiv Ntsuab tuav qaub tag ces nws thiaj li kom tus phooj ywg mus saj seb puas qab. Kuv tus phooj ywg txawm los hais kuv kom kuv mus saj. Thaum kuv mus txog ua cas tus tuav qaub ntawd txawm yog Maiv Ntsuab ntag. Kuv thiaj li hais rau Maiv Ntsuab hais tias, kuv tsis saj os, wb ua ib sim phooj ywg xwb. No yog thawj thawj zaug koj tuav qaub rau kuv noj es txawm yog yuav qab thiab tsis qab los kuv yeej yuav noj nco ntsoov. Thaum ntawd Maiv Ntsuab tsis pom qab yuav hais li cas ces nws thiaj li muab cov qaub ntim rau ib lub tais cev rau kuv. Kuv thiaj li muab tau 100 dollar cev rau Maiv Ntsuab thiab kuv hais rau Maiv Ntsuab hais tias, koj tsis txhob ntxiv los lawm, es khaws qhov ntawd cia ua ib qho tip rau koj xwb. Thaum ntawd kuv paub hais tias Maiv Ntsuab tseem xav nrog kuv tham heev, tab sis vim yog wb sib ntsib tsis zoo caij nyoog, kuv thiaj li nqa tais qaub nrog rau kuv tus phooj ywg wb txawm pib tshais ruam nrug deb zuj zus ntawm Maiv Ntsuab los mus. Kuv tig rov qab mus saib Maiv Ntsuab ua ciav nws tseem ntsia ntsoov tuaj rau kuv, yam li nws tseem tshuav lus dab tsi yuav hais rau kuv thiab. Zaum ntawd yog zaum kawg uas kuv rov qab ntsib Maiv Ntsuab nyob rau hauv kuv lub neej lawm xwb. Txij li ntawd los ces kuv rau rau siab rov qab los mus kawm college, thiab kuv twb mus nyob rau yav qaum teb lawm. Txij li thaum Maiv Ntsuab mus yuav txiv los mus txog rau thaum kuv kawm tag college ntawd, ces twb tau 10 lub xyoo lawm. Kuv niam lawv hais rau kuv hais tias kom kuv cia li mus nrhiav poj niam yuav xwb. Kuv tos tos tau 10 lub xyoo los tsis hnov xov tsis hnov moo, xyov Maiv Ntsuab puas yuav rov qab los lawm. Ntshe nws twb mus tau lub neej zoo zoo, ntshe nws yuav tsis rov qab los lawm thiab. Ces kuv thiaj li mam ua ib siab mus nrhiav poj niam yuav. Kuv ntsib kuv tus poj niam tau li ib lub vij xwb ces kuv cia li yuav nws lawm. Kuv poj niam wb nyuam qhuav sib yuav twb tsis tau muaj ib lub hlis, ces ua cas kuv txawm hnov ib tsab xov hais txog ntawm Maiv Ntsuab, uas yog tuaj ntawm kuv ib tug niam dab laug tuaj. Nws qhia tuaj rau kuv hais tias Maiv Ntsuab twb nrauj nws tus txiv rov qab los nrog nws niam thiab nws txiv nkawd nyob, nws muaj ib tug me nyuam xwb, es kom kuv rov qab mus saib nws. Thaum ntawd ces kuv twb yuav kuv tus poj niam lawm, kuv ua tsis tau li cas. Kuv tsuas xav hais tias ntshe yog wb txoj hmoo yeej los li no. Thaum ntawd kuv muaj poj niam lawm ces kuv rau rau siab los ua kuv lub neej. Kuv yeej tsis muaj ib lub sij hawm yuav mus xav txog leej twg li lawm. Tau tsis ntev ntawd ces hnov hais tias Maiv Ntsuab rov qab mus yuav txiv dua zaum ob lawm. Kuv tsuas xav hais tias kuv twb muaj ib lub neej zoo khov kho lawm, ces kuv xav kom nws mus tau ib lub neej zoo zoo thiab. Thaum ntawd los kuv tsuas muaj lus zoo siab nrog nws xwb. Nyias mus ua nyias lub neej lawm ntsiag twb to los mus tau ntau lub xyoo tom qab no, tsis hnov xov tsis hnov moo hais tias xyov Maiv Ntsuab mus ua lub neej zoo li cas lawm. Ntawm kuv ces kuv lub neej twb tawg cuab tawg yim tag, kuv twb rov qab los mus nyob ib leeg li qub puag thaum ub, zoo nkaus li lub neej tseem haj yam nyuaj siab tshaj li puag thaum ub lawm thiab. Ua lub neej kho kho siab es kuv thiaj li muab kuv tus me qub phooj ywg wb zaj dab neeg coj los mus tham qhia rau neeg ntiaj teb paub hais tias txoj kev sib hlub sib nco mas ntshe yuav nco mus tag ib sim neej tsis muaj hnub ploj. Tus me qub phooj ywg, yog hais tias koj tau hnov wb zaj dab neeg no, es saib koj puas nco thiab hlub txog ib tug qub phooj ywg 30 lub xyoo dhau los lawm. Tus neeg kuv hlub tus neeg kuv nco, ncaim mus tas no koj puas tseem nco? Tus neeg uas nws ib txwm hlub koj, nplooj siab ntshai koj yuav tsis nco kuv. Npaum li kuv no nco koj, ntshai koj mus muaj dua ib tug tshiab. Koj thiaj tsis nco tus neeg li kuv. Ua kuv nplooj siab.